Buona visione, un omaggio a Fausto Cigliano, artista a me molto caro, morto il 17 febbraio di quest'anno, il 2022. Aveva 85 anni. Vi propongo Lo Guarracino, una ballata che Fausto Cigliano interpreta con grande maestria insieme al maestro Mario Gangi. Lo Guarracino è uno dei tanti capolavori nella storia della canzone napoletana, un testo ricco di preziosità che mosse l'interesse di studiosi e critici illustri come Benedetto Croce. Vi si racconta la vicenda d'amore fra pesci. Si svolge il tutto sul fondo del Golfo di Napoli e c'è una baruffa finale. Nel comporre questo piccolo prodigio sicuramente si unirono un poeta che sapeva perfettamente il fatto suo e un musicista brillantissimo che ha creato una tarantella fra le più celebri e suggestive. La datazione è sicura, siamo alla fine del Settecento. Il testo è ricco di una dovizia di particolari e si snoda attraverso una serie di quadretti gustosissimi. Avviso ai naviganti. Qua e là avrò l'impudenza di leggere alcuni versi napoletani, anche se il mio dialetto è più vicino a quello abruzzese, il mio. Perciò, perdonatemi, anzi, come dice l'autore, datemi licenza, graziosa e bella udienza. E allora, per gobbo un foglio appiccicato alla videocamera e per operatrice una bella signora, avviamo questo racconto. Lo Guarracino, il coracino, un piccolo pesce, che lieve per mare, le venne voglia di sensorare, di fidanzarsi. Se facette un bel vestito di scaglie di spine pulito pulito, con una perrucca tutta ingrifata, arricciata, avvoltolata da ziarelle, fasce, con lo chabot, scolla e puzzini de ponta inglese, fine fine, con le calzone di rete da fun, scarpe e cazzette de pelle de tun, e sciammeria e sciammerino, giacca e marsina, d'aleche e peli di bue marino, con bottone e bottonere, duocchie de purp, secce e fera, la femmina del delfino, fibbia, spada e ciocche dorate, de nero de secce e fiele d'acchiate. Doi belle cateniglie, de bremmone de conchiglie, no cappiella gallonate de codarine da luzze salato, tutte posame e stiratiella, ieve facenne lo sbavantiello, gerava de ca e de là l'annamorata per se trovà. La sardella allo balcone steve suonando lo calascione e a suono de trombetta andava cantando un'arietta. Lo Guarracino che la guardai, dalla sardella si innamorai. La bavosa, una nota ruffiana, convinse la sardella ad accettare il corteggiamento del Guarracino. Ciò sentenne la sisardella s'affacciai alla fenestrella, fece nuocchia zennariella allo speruto desideroso innamoratiello. La patella, la vongola, con quella bocca, notissima pettegola del mare del Golfo di Napoli, corre dall'allitterato. È un tonnetto, così chiamato perché sul dorso ha alcuni geroglifici, come lettere dell'alfabeto. Dunque, corre dall'allitterato, primo e antico innamorato, e ogni cosa le dicette. Come l'on disse lo poveriel, se lo pigliai farfariel, ietta la casa, s'armai e rasula, se carrecai come un mule de scoppette de spingard, povere, palle, stoppe, scard, quattro pistole e tre baionette dinda la sacca se mettette. Così armato si mette a caccia del Guarracino nei fondi marini del Golfo di Napoli. Lo trova in mezzo alla piazza. Se la afferra poco mattino e poi le dice: «Ah, malandrino, tu me lieve l'annamorata e pigliatelle che stamazziate, tuffete tafta a milione le deve paccare e secuzzone e ogni altra specie di mazzate fino a che l'ammacca ossa e pilos». Cioè, ossa
e tutto quello che c'è attorno. Al rumore che facevano i due contendenti, parenti e amici a scettere fuori, con le armi più originali. Padre, figlie, marito e mogliere s'azzuffavano come a ferre, a milione correvano a strisce desto partite di chi le pisce. E qui l'autore, certamente un grande artista, si diverte a mettere in rima 80 specie di pesci. 80 pisce grosse e piccerelle, d'ogni ceta e nazione, tantille, tante, più tante, tantone. Quanta botte, mamma mia, che sedevano a rasussia, ahimè, a centenare le barrate, a milione le petrate, morze e pizzica a biglione, a deluvie le secuzzone. Non vi dico che vivo fuoco se faceva in ogni loco, qua pistulate, la scoppettate, capistone, là le cannone. Sulla lotta delle 80 specie di pesci intorno alla vezzosa sardina, il cantastorie, l'Aedo, si ferma, senza dire chi ebbe la meglio. Perché? Perché de cantà so già stracquat e me manca mo l'usciat, sicché datemi licenza, graziosa e bella udienza, finché bevo un mezzo bicchiere di vino con la salute de lui e de lei. Ca se secca lo cannarone, sbacantannose lo premmona. Questo capolavoro della canzone napoletana lo ascoltiamo da due grandi maestri, Fausto Cigliano e Mario Gangi. Buona visione. Lo guarracino che chiedeva mare le venne voglia di sensorare, se facette un bello vestito di scarta di spina polito polito, con una parrucca tutta ingrifata, da siarella bracciolata, con lo chapeau, con le pozzine di punta inglese, fine fine. Con i calzoni di rizzo di funne, scarpe e cassette di pelle di tunne, e sciammeri e sciammerine, dalle gheppile di voie marine, con buttune e buttunere, l'occhio di purpa, secce e fere, fibbia e spada, schiocca indorata da nire, di secce e fele d'acchiate. Due belle catenille di premone di conchiglia e no cappiella gallonata di codarine da luz salata, tutto pose mestratiello, lieve facendo lo sbafantiello, girava di qua e di là l'innamorata va se trova. La sardella, lo barcone, stava suonando lo calascione e a suono di trombetta lieve cantando sta rietta, e l'arello Marilena e la figlia da Silena ha lasciato l'innamorata perché niente l'ha rialata. Lo guarracino che la guardaia della sardella s'innamoraia, se ne jetta da una pavosa, la più vecchia e maliziosa, l'ebbe buona rialata per portarla in ammasciata, la pavosa fisse, fisse, chiatta e tunne ce lo disse. La sardella che la sentette, rossa rossa se facette, con lo scuorno che si pigliaia, sotto una scoglia si impizzaia, ma la vecchia della pavosa subito disse, ah schifanzosa, desta maniera non trova partita, ingannata resta lo marito. Se hai voglia di talloca, tanta smorfia non hai da fa, e fuori le zezze, fuori lo scuorno, anime core, faccia di cuorno, ciò sentenne la sisardella, s'affacciai alla fanestella, e fece l'occhio a zannariella, lo speruto innamuratiella. Ma la patella che stava deposta, la chiamai faccia tosta, traditore, sbrevognata, senza parola, malenata, che avevi inchiantato l'alletterato, prima antico innamorato, de carrera de chistoiette, ogni cosa le dicette. Come l'ontiso lo poveriello, se lo pigliai a farfariello, ietta casa s'armai il rasullo, se carregai con mano mulo, de scoppette, de spingarde, povere palle, stoppe scarde, quattro pistole, tre baionette, dita la sacca se mettette. Goppa alle spalle si tanta pistuno, tanta bomba e 90 cannone, e con ma guappa ballarina, io cercando lo guarracina, la disgrazia che ste portaia, cammiesa la piazza te lo incontraia, se la ferra poco mattina, e poi la dice, amma l'andrino, tu mi lieva l'innamorata, e pigliatella stamazziata, e tu fate taffa d'ammaliuna, le deve paccare su cuzzuna, schiaffa, ponie, parapesse, scuppolone, facozza e connesse, cervecchione, si mutenosse, e la macca ossa e pilosse.
Venimmo in cena caloro, amore, parenti, amici, eccetera for. Chi con mazza, cortiella e cortella, chi con spada, spatone e spatella, chi sto con barra, chi lo con spida, chi con mennele, chi con antrite, chi con tanaglia, chi con martiello, chi con trone, susa, miello. Padre, figlia, marito e moglie, s'azzuffaino come affere. A milione correvano a strisce da stu partito da chi lo lipisce. Che vadiste da sarda e da losa, da palaia e raia patrosa, sara che diente c'è d'acchiata, scurmatunne allatterate. Pisce palomma, piscatrice, scorfana, cernia e alice, mucchia, ricciola, musde, mazzuna, stella, luz e sturiuna, merluz, ruongola, murena, capidoglio, orca e balena, capiduna, auglia, arenga, cifra, voce, tracena e tenga. Treglia, tremola, trotte, tunna, fico, cipolla, launa e rotunna, purpa, secce, calamara, pisce, spada e stella da mare, pisce, palomma, pisce, martiella, voccadora e ceceniella, capochiope, guarracina, cannulicchia, ostra che angina. Vongole, cocciole e patelle, pisce, cane e granciatiella, marvizza, marmore, babosa, bopa, prene, vedove e spose, spinola, sponola, sierpa, sarpa, scausa, zuoccole e con le scarpe, sconciglia, gambere e ragoste, vennero infine con le poste. Capituno, sauri, anguilla, pisce, grossa e piccerilla, d'ogni ceto e nazione, tantilla, tanta, più tanta, tantone, quanta botta, mamma mia, casa deva una rassusia, a centenara, lì barrata, a milione, lì patrata. Morza e pizza, cabbaliuna, addluvio la succuzione, e non vi dico che vivo fuoco, che se facette per ogni luogo, tette, te, capistulata, tatta, talla, scuppettata, tutto, tucca, lì pistuna, bubu, bulla, lì cannone. Ma da cantà so già stracquato, e mi manca molociato, sicché datemi licenzia, graziosa e bella udienzia, fica sorchia una mese de seia, o salute de lui e de lei, casa secco lo cannarone, sbacantanna solo bramone.